FM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Kalikagom ni Mayor Jamel Sagid Gossi nga maadaan iti nayon nga atraksyon iti Dingras Ilocos Norte nang runa kadigiti may bumisita iti nadakamat nga ili Hidden Gem ti awag da iti Dingras. Wow. Kapunta da iti nadakamat nga lugar ket may sa falls nga nadiskubre iti grupo na naawagan dito iti Danau Falls nga masarakan iti katngaan nga pasat karigiti nga mabantayan iti Dingras Ilocos Norte. Numampay adayo ket no makadanon kay sa jay relax ti feeling na. Ngayon ko na ni Mayor Jamel Sagid nga digito ket saan da pa nga Bulgar ngem ato digiti mapanen. Gapo pa lang kadati panakadiskubre iti nadakamat nga falls da digiti kalikagom da nga maadaan dito iti activity karon na anak digiti umay ag bisikleta wenno agusar iti motorsiklo ken nakasapay mas napimpintas no digiti ket ada digiti ag mountain hike iti nadakamat nga lugar. Digiti man ti salita ni Mayor Jamel Sagid Gossi. Tourism tayo kasi syempre Dingras is a hidden gem pero agkita tayo to iti imang develop tayo iti umayan dapay aside from digitoy ada ditoy tatan so adamet na distinguish mean pero yun we are working on it. Are you speaking about the J Waterfalls? Yes. Secret pa yun. Bulgar corn. Ngayon aga yung ito Centro Dingras ma'am? Yes ma'am, mga 30 minutes. So, ano siya, kailangan mo nga i-walk for half an hour, 30 minutes din. Pero nagmayat, nagpintas actually. Nag-enjoy ako, hindi na panak. May mayat na maya si Dagdilugan. Yes. So, kita tayo no accessible. Namin. May nga motorsiklo, ma'am? Yes, kaya. Kaya. Actually, kaya tilugan. Pero from i-park mo tilugan mo, you have to walk. Right. Tapos trek. Pasenti pa nagsarita ni Mayor Jamel Sagid Gossi dati nadakamat nga Danau Falls ket masarakan iti Barangay Francisco Dingras Ilocos Norte. Ginandat iti nakada do nga vloggers sinapan nga madigida do masanda nga nagsublin. Kaya po ta naka-add adayo dito 30 minutes nga panagpagnam. Kas bilang ta mahilig ka iti trek kasapay di mahilig ka iti motorsiklo 4x4 mabali nga madanan sa dyan nga umulikan aging gana ijay Falls si Francisco Dingras Ilocos Norte isunton ti medyo ado pa lang iti ma-develop tayo nadakamat nga lugar. Iso nga ado ti balin nga pagpasyaran saan laing nga iti Dingras Ilocos Norte diti Sibubukel probinsya. Ngayon kada iti nakamaten da nga hidden gem iti Dingras ket nagbalbalinan nga patok kadigiti kakailan tayo kaya ni kasapay na damdamag pa yan iti Balasyo Taaw ket nga bisitain da ito iti iliti Dingras. Idol Bernard. Yes. Apay Danau Falls kano ti naga na dijay? Kaman amo baka mo adaman na inspiraran niya apelyido bueno usot nakadiscover nga pa at Francisco Dingras dito barangay na so nga baka digizay ket ada iti history na may panggep iti daytoy so nga dito na damag kini Apo Mayora naminta secret kung kuna na pailaan nga mabuybuyak-on so nga secret gapot kaya nga may ni local government unit masimpa like for example the safety digiti turista nga mapansadjay masapol nga control deto iti government kasi part iso na iti tourism development iti ili kasi pagrigan yan ta Solsona oray man pa freeway deta mapan ka iti Tuktok ti Bantay masapol nga maka-register ka gaputa nung iyada din ni Apo da ni mapasamak or na stranded ka kadigiti pasaway or agtutudo ket mamapanlat ta kadigiti bambantay something like that tapno ada monitoring ada iti control waste control pay ken the population nga mapansadjay baka mo maperdi da iti attraction awanton ken of course dati pa tagiben iti
digiti forest land ket masapol nga awan mo tiag pupuor, awan tiag sigarilyo sa dyan nga kamat yung lugar. Digitoy iti kalikago nga. No mampay, na-discover digiti sa magmamano, pilo kala gobyerno kayat dakat formal kaya na maurnos da ito Idol Lawrence. Yes, kat no magkita naktulat nga nakapicture dyan Idol Bernard. Akit amumlatan nga napanak Giant. Awan nga tilang advice ko di mo luganan ta drone. Alright, go ahead Idol Bernard. Manipod iti dingras Ilocos Norte para iti IFM News, Idol Bernard Ver. Tatak RMN.